na tym takim głównym. Bazis luz! A gdzie to się gada? Jaki jest przycisk? Właśnie nie wiem jaki jest przycisk. Ja na V ustawiłem, a normalnie jest F11 chyba. F11? Dobra, mamy En już källan borde båda vara där. Jammer i trappen, jag ska försöka hoppa över den. Nie, on mówi No nie, coś no po muszę go węgiersku. wyłączyć. Jak Yes, tego jag kommer typu över. wyłączyć? Właśnie nie wiem. Fuck yeah. Na tabie. Drone Tam has potem... located a bomb. Jag hittade den andra bomben då. To jest No nie mogę go wymutować. baczorak, nie? Idzie, mute. O, mam mute, dobra. No. Mute! Mute. Dobra, tymi dronami Mute. starczy Wszyscy się mute. bać. 5 seconds. Moja drona już nie żyje. Twoja drona. Moja Na drona dole została jest poświęcona. terrorysta jeden. You found a To bomb. jedziemy. Make your way to its location and Powiedzcie defuse it. mi, wejdźmy na dach najpierw i posprawdzamy gdzieś przez okna i tak dalej. Bąkul, jak ty poważnie to traktujesz, a oni są w piwnicy. Ale bo wiesz mnie o się tym? ta gra strasznie taktycznie podoba. Jak będziemy kiedyś robić w 5 osób, to wyobraź sobie co tu się będzie działo. No będziemy ginąć pewnie w 5 osób, ale... No dobra, no wchodź, no raczej na dachu nikogo nie ma, nie? Dobra, jestem w środku. Tylko kamery trzeba, nie? Rozwalić. Mnie ktoś przyuważył niby, ale nie wiem nawet. Ej, czy ktoś z Może was ma kamerą. bombę, która rozwala na przykład ścianę? Bo będziemy No, musieli wejść ja przez mam. sufit. Mam. Ja mam. Dwie. Ej, są tutaj, chodź! Po prawej jest gość. Uważaj. Gdzie jest? Jesteś Wiecie, głąb. ale... Gdzie jest Ale wejście żaj. przez sufit, bo nie widzę. Jeszcze niżej musimy schodami zejść. Przez sufit będziemy wpadać, ale jak jeżynki się wysypiemy normalnie? The Z diffuser is no koszyczka? longer in Ja your tutaj possession. defuzera To dałem. padniemy w jednym momencie Nie, pewnie. spokojnie. Oni słuchaj, tam na samym dole jest 15 metrów, czyli oni są na parterze. Ło! O, coś uderzyło. Gdzie ty jesteś, To, Bąkol? ktoś się śmieje u tego gościa w domu. To Piętro niżej. to sobie go wycisz. No gdzie się mam przebić? Nie ma Ja nie takie, wiem- bo takie ja nie wiem, włazy co ja są mam na czasem, szóstce, nie? Czekajcie. Ja mam jeszcze jednego drona, ja podjadę tym dronem. Ja jadę w dół. Tu jest właz, znalazłem. To, Co, wysadzamy? Ale ktoś z nas musi mieć ten taki wysadzacz. Dobra, to ty jak Ej, wysadzisz, to gościu ja jest pod rzucam nami. granata. Gościu jest pod nami na To schodach. ja też rzucam granata, tylko w drugą stronę, okej? No, dobra, Ale to tu ich nie będzie, bo tu nie ma bomby. To tutaj jest gość. Pieron wie. To czekaj, O! Poszło. ja też. I od razu Ciul. schodzimy. Tup. O! No nie gość? strzelej! Jednego żeśmy Dawid. ściągnęli. Kurde, żeśmy go zabili. Dobra, wchodzimy. No i gdzie oni są? 2 minuty mamy. Oni Jeszcze są, niżej czekaj, chyba, ja jeszcze mam- niżej. A tu nie ma... Jeszcze niżej. To nas już, to my tylko już zostali, tam ci już poginęli od nas. No. Dobra, tam jest Jest, koleś jest, na końcu jest, na korytarza. prosto. Nie, wychodź, nie wychodź. Ja mam jeszcze jeden ładunek. Jest tu gdzieś trapdoor na końcu? Chyba nie. Czekaj, ja mam flashbangi albo smoki to są? Czekajcie, dla testu zobaczę co to jest. To są na O, G? kurde. To, aha, to ja mam flesze. Tu nie... Tu jest trapdoor. Tu się da Tak? wejść. To Kładę, czekaj, no. ja tu zrzucę smoka. A co ja mam pod szóstką? A nie wiem jaką ty masz klasę. Jakiś taki jakby O to wygląda jest, jak ej, bomba trochę. nie wywalajcie! Kto to położył? Kto to położył? Ja. No są. No to odejdź daleko i odpal to. To Czemu? wywali im, bo to wywali dziurę w suficie. Znaczy... Przecież No wiem, im... że No, to ale to nie, to nie ale- zabije, to nie zabije. nie zabije tego słowa. Dobra. O! Okej, co ja mam pod szóstką? Nie ma tu A mam nikogo. dronę. Czekaj, Friki. Ja droną pojadę. No. Tu nie ma. Tu nie ma. Czekaj, przejadę ja droną. O nie, rozwaliłem się. Nie wiem, nie widzę nic. The diffuser has been secured. Dobra, You must recover wysadzamy. Jak to rozwalimy? Jak to rozwalimy? Uwaga. O kurde, No czekamy. chwał normalnie w A to macie, uderzasz macie i- granaty jakieś? No nie. No to dobra, ja wysadzam i walisz, rzucam granat. no. Uwaga. O, rzucam. Flash poszedł. Dobra, wparzajcie. Uważamy. O! mi od razu Dostałem, mnie oślepiło. dostałem. Wycofuję O się. kurde. Ej, oni strzelają Jadę. przez ścianę, what? Czekaj, ja cię No podniosę. bo da się przejść przez ścianę. Lecz, ale nie możesz na leżąco, musisz... I'm down. Dobra. Four Wow! eliminated all Może. friendlies. Ale jak- mieliśmy już dobre plany, nie? Jak nasze taktyki. I Bąkol jak się podniecił tym w ogóle, że to leżało na ziemi. Przecież to jest właśnie do kładzenia na ziemi, żeby to Ale wysadzić, są, bo nie? ty się mnie pytałeś jak to się odpala, a ja ci po prostu mówię, to odejdź i ten, nie? Bo Nie by to, mógł się- już nie wiem, to już wiem jak się odpala, od dawna wiem jak się to odpala. Ale no to o co pytałeś? To powiedz mi o co Nie pytałeś. wiem właśnie co jak się odpala. No to Nie wiem o czym ty mówisz do mnie w Dobra. ogóle. ja biorę Francuzów. Tak, Że jak zaznacza jedziesz się- no, samochodzikiem, to wrogów. trzymasz tym Aha, i spoko. zaznaczasz A my się drogę. bronimy, nie? Teraz. Tak. Dobra. Teraz gdzie jest bomba? To jak Tutaj. najwięcej przy bombie, nie?
Ja Bo zobaczę. ja mam Dobra, druty przycięła. 2. Szukajcie. Ej, jadą już tym! Bomb To jest location twoje. is No jasne, dronami jadą. No oni jadą bo oni dronami, mają tak? jazdę dronami. Kurde, pod stołem, pod biurkiem się skrył. A, tam do was jedzie. Rozwalony. Dobra. Jedzie drugi. Tu wjechał, Ty, coś do pokoju. dostałem obrażenia od kogoś. Ktoś mnie uderzył? down to Może 10 Tego przez... z tego drona Nie, jeszcze nie rozwaliłem. biją. Dobra, ja zastosuję swoją Ja tajną five taktykę. seconds. Będę siedział za tym. A idzie tu barykadować ty. bomb located by Tutaj Op można. 4. Da się Dobra. barykadować drzwi. Ale nie wszystkie. Wszystkie. No, wiesz co, większość się da. Jestem na parterze. Ale takie jak są takie drewniane? Chyba, że ja Sprawdzam nie mam kamerki. tych barykad. Może to nie są drzwi po prostu. A może. Zewnętrzna Dobra. Ja jeszcze rozwalona. tutaj rzucę drut. O nie. Nie widać ich na razie. Na zewnątrz też. O, weszli do bomby. Bomby? Starczą gościu. Ale zginął czy nie? Nie, bo... Nie mam go... A! Kurde. Ale kto Kurde, rzucił to- ten Tam są obok ciebie, od Unfriendly drzwi fire. włażą. Nie zgłaszam obok mnie. Znaczy koleś strzelają jakiś przybombie. przez drzwi. Jak Ale ktoś jest na schodach, to Gościu trzeba jest mówić. przy bombie, ale starczą, no i nie ma go jak dać. Jest, zastrzeliłem tego przy bombie. O, tam dwóch jest jeszcze, dwóch. Wiesz Dobra. co, obok mnie nikt nie strzelał przez drzwi, tylko nie wiem gdzie jestem, wiesz, Fiki. To ja nie Ja jestem w pokoju tak jakby naprzeciwko ciebie, za ścianą. No, widzę cię. Ale od mojej strony nikt nie strzelał. No to musiałem z tyłu dostać widocznie, W bo ogóle cię oni trafiłem są chyba przy z bombie. 5, A ja to cię może. 4 razy trafiłem. No to ty. Żyjemy wszyscy? Tak. Masz, Dawid, granaty jakieś? Nie mam. Bo no tam nie idzie wejść tak, bo oni nas rozwalą. Tam Dobra, ja starcza. Ale sprawdzę, gdzie? O, ich nie ma w pokoju. Ja Nie? sprawdzam A na przed kamerce, chwilą byli. sprawdzam na No moim kamerce. zdaniem nie, no ale zginęli. Jeden tam zginął. Dobra, Są! Ale nie Jeden, rozbrajają, nie? ale jeden leżał przy bombie już, no. No nie wiem co on tam robił. Zabiłeś go? O! Dawid na schodach. Op 4 is defusing a Kurde. bomb. You need to Leżysz? disable their Już? No ale Całkiem nie, na zabił śmierć? mnie całkiem na śmierć. No jest bomba na dole. Jest cisza już, super. Ło. Ja tym dronikiem jadę. Tylko tu... Co ty mi tu, Mikołaj? Nie no, bomba już wykryta, to ja Kurde. się schowam gdzieś. Aha, bo ja nie mogę na drut kolczasty najechać. Nie, a Chyba oni nie. czasami... Oni mają taką opcję czasami, że ten drut mogą z prądem połączyć. Ja nie wiem jak to wygląda. Tak, a da się z tego wyjść? Bo Dobra, już, rozwalone nie, ekrany już. tu. Found a bomb. Jedziemy. Make your way to its Ja location mam and ciężki defuse it. karabin maszynowy w ogóle. Dobra, no to oni są w piwnicy, nie? A przynajmniej większość. Kurde, ale jestem obładowany, strasznie wolno biega. Mamy jakiś plan, gdzie jesteście? Lewą? Może prawą chodźcie, co? No dobra. Nie tak frontem. Chociaż ten koleś ma skrzynkę do Ja bym to dyfuzowania, rozwalił musimy za tutaj. nim iść. No to dobra, uwaga. A to nie jest Podkładam. wzmocnione? Haki są wbite, A jest nie wzmocnione, wysadzisz jest tego. faktycznie. Czekajcie. Tego się nie da A, wysadzić. no to spoko. Tutaj No można? to żelbet nie jest. Co on tu rozwali? Ej, Dobra. uważajcie. Ło! Przecież to ja jestem. Ale nie, bo on na ścianę dał, ale on nie rozwali tej Aha. ściany. Aha, bo on ma jakieś takie inne. Rozwaliłem na terminal. Dobra, wbijamy. Kurde, zabiliśmy. Po prawej, Rzuciłem granat po jeszcze. prawej jest gościu. Ja To rzucę po prawej flashbanga, był. czekaj. A to wy taką wbitę robicie powolną. Ło! Na stos! Dobra, rozwaliłem. Dobra, uwaga, cały walę. jedziesz. Ło, ciulów sto. Nie no, nie żyję. Oj, po padłem. robocie. Przecież ja pierwszy wbiłem do środka. Szybko i- poszło. Tak, ale myślałem, że krwawisz jeszcze, nie? To bym cię uratował. Nie. Dwóch jest w szatni Ja na właśnie. prawo biegłem i mnie zastrzelił koleś. To co, gdzie jest bomba? Na samej górze? Na samym dole. Ja tutaj przy bombie... Można te okna? Do Nie not mogę leave the ich mission area. usztywnić. Dobra. Tą To ścianę jest można, góra ta ale- bomba, czy to jest dół, bo ja już nie wiem. Nie, bomba jest na samej górze. Będzie przez dach. Będzie Ej, bo... ciężko. One w ogóle są dwie. Dobra. Są dwie, Więcej tu tego jeździ. ale razem są. No obok siebie, no w różnych pokojach obok siebie. Nie wiem, czy tak razem, wiesz? 5 seconds.
No i coś ty zrobił, jak ja teraz tam mam wleźć? Czekaj, no wejdź, no. Bomb location To już to wciągnę. No, ale Fajnie połóż, ściągnę. Marek, ale połóż. Dobra, dobra, dobra. Dobra, ja dam drut też pod te drugie okno. Patrz, i tu by jeszcze szło postawić coś takiego. Czekajcie, no to postaw to, a No. ja na kamerki patrzę. Ja na O. kamerki patrzę. Znaczy to tak średnio, nie wiem. Kamerę nam rozwalili na zewnątrz. Jest jeden przez okno podwieszony na linię. Blisko bomby B. Przy B. Za oknem jest podwieszony. Rozwalił teraz barykadę za oknem. Dobra. O, ej, dostałem! Bo to są, wiesz, to są cienkie ściany, to skanują. Bo my jesteśmy na A, jeśli ktoś jest przy B. Behind the window B. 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 Chodzą za A oknem bomb w has ogóle. been located by Op 4. No i, No widzisz? no i B Znaleźli. namierzyli. Ale tam jest ten trolik. Ej, włażą Znaleźli. Dawid do nas, pa, pa, pa! Op 4 has located a O, bomb. siwory, zobaczymy! Uważaj, okno, okno! Uważaj, uważaj, za tym, za tym. Wiem, że za mną okno, ale tu też mam typa. Tam jest po lewej Chodzi gościu przez Dawid, drzwi, obok Bonkol. okna. Chodzi... Przebij ścianę, możesz przebić ścianę czymś? Dobra, rozwalam. On jest tam, jak żyje, to on jest tam z lewej najbardziej. Na wprost od ciebie, Bonkol, gdzieś koleś był. No jest tarczą. Dobra, zabity, zabity. A ja się upewnię. Dobra. Jest z tarczą w środku. W środku, friki za twoimi plecami w środku. Jest, padł. Chyba mu przez szybkę przebiłem, Dobra, wiesz? przechodzimy. Ej, dawaj, Op 4 ja is rozwalam defusing barykadę. a bomb. Use it to Kurde. disable their diffuser. Jak? Dobra, Kurde. trzeba teraz go rozwalić po prostu. Podchodzisz do niego i go rozwalasz Disable the jakoś. diffuser. Jest, Op poszedł. 4 last Teraz stop standing. defuzujemy. Jak to się defuzuje? Kto ma defuzję? Podchodzisz, nie, wtrzymasz. No i po mnie. Gdzie? No, Okno. mnie na bombie zabił gościu w ogóle. No, dobra. A z okna, Dobra, zabity, z okna. zabity, Bonkol, leżę. Dobra. Jedziemy. A ta bomba zawsze jest w piwnicy, że my jej nigdy na najwyższym piętrze jeszcze nie No, spotkałem. u nas była, widzisz. U nas była na najwyższym? To było najwyższe? Chyba tak. O fuck. O nie. No nie wiem, jechałem i nagle straciłem obraz. Tak, Chyba mają, ja chyba nie wiem od czego to zależy. na, czy na tam jest górze, oni chyba jakiś SI mają zakłócać. Zakłócacz jakiś, no. No. A to na samej górze mają go. Dobra, to jest... A Nawet tu nie już można, widziałem, że coś pod... nie można zbyt blisko było. podjechać do tego. Widocznie ktoś z nich wziął sobie to. Patrz Kurde. na buty babeczki IQ. A, widzę typa. The diffuser Nie has wiem, been czy Dobra, już located. widzę, Dobra. gdzie są. Nasza babeczka Locate IQ. and defuse A, the różowe bomb. buty ma. Rzeczywiście ta babka ma różowe A, no, podeszwy, widzicie to? fioletowe buty i różowe... Albo fioletowe to jest są? Nieważne. Lila. Wiadomo jakie są kolory, dobry, brzydki i wiadomo jaki. Widzieliście, I co tam brzydszy. zrobili? Gdzie, No co? ja wchodzę na dach. No tu jest bomba. Zabiłem jednego chyba. Gdzie no jak? Patrz, czy tu jest włas No ja. jakiś gdzieś. Ale O chyba... kurde, zabił mnie. No jest bomba i kolesie w środku. No nie wiem, jedne z 70 dostałem za coś, to nie wiem za co. Dobra, to ja złażę. Patrz na kamerki. Są, czy Dobra, nam jeden- możesz przez kamery mówić, co się dzieje? Jeden leży w ogóle na tym. Nie wiem czy mogę. No oni są na górze i pod bombą leży jeden koleś, a drugi nie wiem gdzie. No mogę wam mówić, ale nic w kamerach nie widać. No dobra. Nie ma. Mogę na Bonkola patrzeć? O, tu jest kurde mina. Friki nie to okno chyba. Popatrz w lewo, Friki. W lewo? Co w lewo? Nie. Tam to okno, tam jest bomba po lewej, nie? Tam, gdzie tutaj, leciało. w tym? Tam. Tak, w tym oknie, Dobra, to dokładnie. tędy się powinno dać przejść. Jest gość. Ło! Ja go ani nie widziałem. No to się dało. Kurde. Dobra, mamy bombę. Ojoj. Protect the bomb. No dobra, oni tu będą próbowali wchodzić, ja tu już czekam na te To pojazdy. ja bym tutaj zrobił tak. O, już dron jest. Już jestem. Bomb Już go location rozwaliłem. compromised. Plan accordingly. Nara Mikołaj. Nie! Boja się. Dobra. Trzeba by drony znaleźć. No jeden już Nie, jest zwalony. Jedzie coś.
Kurde, a tu są z każdej strony mogą wejść. Okna, drzwi, Rozwaliłem drona, spoko. jeszcze z dołu. Stary, ja z kieszeni takie 10 deski seconds to wyciągam. insertion. Ja nie wiem, my takie nosimy chyba, jak normalny drwal. 5 seconds and counting. Op 4 has located a bomb. Plan your defenses accordingly. Op 4 has located a bomb. Get ready to engage. Ale my mamy nieskończoną ilość tych barykad chyba. Tak, tak, możesz ich zakładać dużo. Kurde, jaką minę podłożyłem. Ciekawe, czy ją zauważą. No jasne, że zauważą. Nie mam prawa, A żeby może tego nie zauważą. zauważyli. Kurde, trzeba to było To są przylepić rekruci, do ściany. pamiętaj. My też jesteśmy rekrutami. Włażą już ja do bomby, sprawdzę do B. Kamerka sprawdzam. Kurde, dwóch już Koło położyłem. kuchni są, koło kuchni. Tutaj do B jeszcze do mnie jeden włazi Ty, a tu oknem. są Ja idę schody do was. jeszcze. Dobra, jednego załatwiłem. O fuck, po O! schodach wchodzi do góry. Dobra, Na zabiję piętro do go. mnie. No, A, Op 4 eliminated. kurde, jak żeśmy Szybciutko. załatwili, bo... No, Freaky Gamers, powtóreczka, Freaky patrz. 3 kile. O, ale czeka. Bum, jednego. Ej, jak tu ta destrukcja, jaka tu jest? Dobra, moi drodzy, wchodzimy do góry, Jakie uważajcie na ten 60? okno u góry. Nie, ta gra ile ma? 9 mega? Bo Nie, mi się coś pomyliło. 9 giga. A to tak, 9 Assassin mega. miał 50 giga chyba. Przepraszam, to mi się z Assassinem pomyliło. Bo ja dzisiaj jeszcze Assassina ściągałem. Dobra, Unknown tutaj, co on tutaj robi? Ja bym tu oknem wlazł. No, podkładaj. Tu się da jakoś wychylać? A da się. No A idzie, jak się idzie, patrzyć kule. prosto? A jak się wyprostować z powrotem? Znalazłem bombę, No, zaś zginąłem. kliknąć, bo to nie trzeba Defuzera przytrzymywać. zostawiłem. Snajper mi zabił. Na daszku. Dobra, ja ten ECM rozwaliłem, wiecie? Kurde, ja tam też padłem. Jest O za, fuck, coś za mi łóżkiem. zastrzeliło, ale gość. jak mnie zabił? Protect the bombs. No dobra. Czyli jedna bomba jest na dole. Oni w ogóle mogą tymi bramami Op wchodzić? 4 has located a bomb. Dobra, Get mogą. ready accordingly. Ktoś tu jeździł w ogóle pod tym. Found the bomb. Dobra. Rozwalony. Jak Da on to się Aha. Jak, ej, ten ma... A ja to mogę wzmocnić? Jak on to wzmacnia? Jak to wzmacnia? A ja też mogę wzmocnić. No idzie, ale to tylko też jedną mam. taką chyba można rozłożyć. O kurde. To mi się seconds. podoba w tej grze. Ale i tak ten żelbet jest do rozwalenia. Op One 4 has left. located a bomb. Be ready for hostile action. Ja zobaczę kamerki póki mamy. Na zewnątrz jest kamerka. O, włażą piętro wyżej od was. Nie, za ścianą są, bo widziałem rękę typa. Na U nas dachu nie ma nikogo chyba nie ma. trapdora. Na dachu nikogo nie ma. Widzę koło kuchni gościa. Friki nad tobą, jedno piętro. Dobra, dobra. Jest gościu w ogródku, a jeden jest u nich na spawnie w ogóle. Jest na parterze dwóch nad bombą A, A, włażą! No i już po mnie. Jak on to zrobił? Wszystkich The diffuser zaznaczam. has been No to recovered. super, You've lecimy. located a bomb. Make No your i way oni to tam its są w tej location and piwnicy, nie? I tam jest ECM i w ogóle wszystko. ja rozwalę ściany. No gdzie to jest? Bo ja nie wiem, gdzie to jest ta piwnica. To tu w lewo gdzieś? A ja bym w ogóle właził tym. Teraz musimy się skupić, bo oni pewnie zabarykadowali wyjście z piwnicy. A trzeba dojść do bomby obok. Ła, Tu jest spadłem! koleś chyba za rogiem. Zabiłem się! Ej, Kurde. No spróbuję podejść, ale... No, ja hamuję krwawienie. Jest tam ktoś obok ciebie gdzieś? wiesz co, ja biegnę. Ło! Był Biegnę, naprzeciw biegnę, ciebie. bąkol. Dobra, Dobra. Ktoś tu się obok mnie first aid ten, dobra.
Jak chcę ty zrobić? Nie odpaliłem haka. Wybacz. Op 4 last stop standing. No i jeden jeszcze I inny. co, koniec? O, jedno od nas... Na dole chyba jest, mi się wydaje. No, Jest, był, leży. dobra. No, Op 4 neutralized. Mission successful. jest i nie żyje. No to było proste nawet, Boże, jestem najgorszy.